Doluam opposition party lok yen gadam sin alba taya pila lagumela development to yobe ken dogde. Gumi doine yobe ken dede. Em nunu rugla aken go lagum hitla yetlukaka yetkulaka ngok nyi gadam sin ngo rugu hidak na ke hilo. Development lage om ruling lo yep lagi de. Development lage ge opposition lo yetla ngo ham ima ham ima omen manu na mep lagi. Naru arang ba murko pakala buyoman kamage. Emma bolo hi asge mar loleng kai ba munuk tatian alo isto. Mu akine nya successful na. Naru asge mar ya bila takma ba. Ye ikala mu madona. Ye murko pakal mu madona. Naruam logam ba. Hiloga Tipak drinking water inauguration hoke guest of honor be puilik jine ngunuga CO nyigom iken bam nunu iken ge bariam aji watu na hemala pe hi nunuga lolen magbo ai magbo ittadu. Ma iro idu uknana idben socially aliu be party sati imanam lega be. Idben sin nunung magbe iroka. Hi ye de nuna mudu la pe higi ngoke uji doi ge to uji kutum toge ao bini lolen ge magbo i. Ok laga benu la pilik toke. Ambin ma hilo magbo basin CO basin adu. Ambin ma hi bini am nunu yodu bini kuda mu ma baka hi ba tumbu ge Doctor Moje ge nyim ge lo mene la bini am tuna mate. Ambin ma hi nunu kombo hoke CO badu la maja ba sincere na go. Ngo muhin anyi han ma anyi hi ok tede ba ambin ma maja ba en dak. Nunu ga lolen gadam, kombo gadam ngo mane, aka ja ngo sine muluk dagna karon alang map go patu ke kom eje hol kombo lega. Oke, hiloga organizing chairman Asi Krit Lolen, organizing secretary Kita Mindo Ado, munu ajen all executive members, Tipak dolu hoke. Nunda endula pa donya mola jabe mai. Ngoin kenyu hak nama hak mata ba takara ma alo he. Upai kama angko mola kuma hiktalam kuka emna tan ma ngok hadak ayum seo kani don na onyap du idai. Ilosin ala an ma nun endula pa domum du. Asinap ke ngok asinap ke ngok nun paset tolaka. Ngo murum hap segamana ke. Oke dolu niyem gumin hoinem asinap loka alba yegla pa emla ngo try duna ke. Yeken duken dobe, dolu be, inam du nama yobi bolbe, yeken det ko emla ngo aimar mem muya la edang nake. Ngo Tipak dolu hin, menye sin mentaba ngo aila dolu be edok dona ke, yona problem ko kaidu, yona digdari ko kaidu, em si jagan kalpe emla, menla inme, em me madap sin, Tipak dolu hingin, kuta bejum, kuthoju, him ngakala ju, ngo him jitto na doluam. Ala ngoda aba hekna jegam no doluam. Jimam na ita roster ngoda em bede. Sita asina pulo ngo men ngo kayo mubde. Ngo men la me ye land donor ये देने से पहले हमको पूछा था और ये जगह भी दिखाया था। तो मैंने बोला था उसको, इतना प्रेशियस लैंड है, दो बस्ती का सामने भी है, रास्ता का सामने है, आप इसको क्यों देने जा रहे हो? आप अगर बिक्री करके आप इसको ये करता है तो इतना पैसा मिलेगा, आप ऐसे ही करो, हम ऐसे बोला था। लेकिन इसका दिल बहुत बड़ा है। बड़े दिल होने के वास्ते आज ये पीपाक दोलू को डोनेट किया है। इसीलिए कृत बेजुम नोम सिन सैल्यूट डागना, हकना जगम, हकना अलना जगम, हिलमल ये ही जिला कुमाए। नो बड़ा दिल होने का वास्ते नो दिया है। Once again, salute to Bejum Ado. Ija nun Election iden ham duyo ngo election kam bagu be muba to kena iden. Hek group go kayo. Idbe sin election na inro kaku. Paul Pujek ba election na mu paktokka, paktokka. Yona dolu lo dola. Memin hila, bumin hila, ene ene do bala, inmam sin, hila lo ke mu paktok laka, election inro ke mu pakuk lagi do. Mu bala, no men penama, ham bi penama, no bi kana, ham bi kana, emla men nam homo ya pare baka, ngun na hila malo develop society aku. Hakna sijam leko kai ba, election nam modag hila, hupa ba, badag hila, o sab zamana chala gaya. Nun alib henam homo yeku, ngo mendura, doluam opposition party log yen gadam sin, alba taya pila, lagu mela, development to yoba iken dogdu, gumi noi na yoba iken dedu, em nun rugla aken go lagu hitla, yet lukaka, yet kulaka, ngo ni gadam sin ngo, rogo hidak na ke hilo. Nunam ngo ija Pipak dolu ke first, ija memorandum mi, konye memorandum mu pak ma bidela ngo aje ke menda menda mende important na agme. Karon Pipak hin ngo hogo ad na hin konye hin mentaba ngo ai ga dolu gai ba mut na ngo sin hong member hong dolu kumala sin. Nuna den mupi mupi ba aken go ba election lo hin yet laka development lage om ruling lo yep lagi be. Development lage ge opposition lo yet la ngo ham ima ham ima o men manu na mem lagi. Ruling means development, development means government. Government, nunam development GM la il do ko wela alo opposition we il yet la him ngo him project am lagi do, him development am, him nolam, him badam, him isem, protection wall go, am la nun men lam. Amila, he jerdi ni sin da maje maje ba, ngo hi general ba muduna, menduna, him Pipak karbar maye ngo, JJM lo likatan ba, JJM parla ko, JJM ila kumato. Amin ma ngo Pipak hin, yobla sin, awe ngo ke, dolu ga bedam emro, ngo yobla hin, duk tok libla sin, ip lagi du bela, him 1 crore go is lo ligla. Ligela Itanagar bolin dung jabla, mantri ne dung jabla. Jene tene ba, him ngo duk putul me kai. Amin ma, hilamo lo bi pat na main, asan wat na kai, tando na kai. Amin ma, Pipak dolu ga dasin alba mep lagi du, o PHED department em, PHED department ham bidu, nunam singo, ija, kit bejung ga men mem sin, counter la men madang na, narua kit bejung ga menang ga be, dolu dolu hi, JJM lo in nasin, oke bi kamin nasin, merudak, kit ga men mem sin, memur ma, amin ba, ngunu ga, isi JJM ho, BE ho, ngunu ga water connection inam lega ba. Ngunu ga department, district lo ka department ka yo golti kam. Hogo, pand gola lege, JJM lahin, BE gola lege lasin. Pipe em bol ka PHED central procurement em tu. Delhi bol ka, Itanagar bol ka, department ga dare gel jiknam ba, 1 crore go, hok 1 crore em yam, ngoi ja takanam ba, 1 crore lok 60 lakhs argo pipe petar ese, ren me. Aga 60 lakhs pipe beradu o isem connection inam lega ba. Oke hi kuda 7 kilometer दूर से पानी लाया है, ऐसे कम ये नहीं है। 6.300 meter, माने 7 kilometer em laina, lumui ka to 7 kilometer hok, mane, ha kyo kabu te ma bi ango hal do. Ami pipe renam logo, ise indu ku. O hok, tanki mok lo tumur ko aji du. Agam hin, department ga de kadla, yo bi bolwe alde ko, na civil works andu. Civil works lo, इतना पैसा जाएगा, pipe procurement lo उतना जाएगा। Amma bolo pipe civil work mol le kage ko pipe pe kmayam no gotak be goluk da ijuk kuma. वो तो पाइप खरीदना ही पड़ेगा। अगर पाइप पे पैदा हुआ, कैरियर चार्ज से का दो, फिटिंग आइटम से का दो। Ogo pipe lo peda 60 lakhs wo ika. Pipe sin hogo ngul Tata ek hek mane neg alal na ko company kuda dam almanam hilamal rekmadu. Alnam rek kolo poisa albe indu. Ambek nama fittings item se ino intadu. Ambela civil works lo 18 lakhs ni idu lapa ogo department ngatem ogo malik ba ala ila sin ogyo ibeni wo deko kamai. Karon everything e hilamal RTI si jado duku. RTI bahila ni onga din inde kama ogo nun lasin pito lasin memur maaf kala. Karon hi amba department lo setting la il do du hi miyom ngunu procurement tem department tem impa lagi ma bolke hok project owner ga te respect lagi du emla bolo montri level lo CM level lo men yekim yo alde kuko. Ngosin da amba mudo PHE department ti aji go civil works aji atga ga balaj bolo aldo je je in na hiya la sin lab do lab ye ba ne kama. Lukson ye kama sara kam ko kita ba ka lukson em ko dornan ko jik ba ka em ne tattai. Ngom ben men ko kama naru businessman i bolo ogo success la bolo naru bi kata kata na businessman be it kumawa. Jigong ha pio bi ile taklif jab ye mire na. Naru aram ba mur ko paka la muman kama ge. Emma bolo hi asge mar loleng gai ba munuk tatian alo isto ba. Mu akine nya success na. Naru asge mar gai bila takma ba. Ye ni kala mu madona. Ye mur ko pakal mu madona. Ngula sin hongo yongo taklif nya ngo business men ila. Business lo komai la et ma ba. Business in aram madang nake. Anap gadda, ajen gadda. Ni gadda mumur do nake, business loke. Naru profit do. Business it kula nam na ho, mon mo min pung na yaka. Ilak magela. Em silega mun alu hentela ka. Em dang na. Amit ba hilo donya hin agdak. Idresin ngosin mengkal mun aje luna mempa jetkal mun na kadu. Ngo ijaga hogo ngo government da mengka nun da hinyi mutar tola ka new scheme atma ke. New scheme kamaye, ambela ngosin ija new scheme government jide mage, ngo naru akatana note ejege ku, note ejinam kuda dolu lok, abiana dolu nyiga da note ekka kuyam, MLA ekka kuyam, pantem paro pakuyam na, mu haki litwe. Em imana ke. Ambe ba ngo note hini yene sin ejima, lunyi lok kale den note eso kayo, miyok eso kayo ngo ilpe. Ambe ba itbesin ngo alolo Itanagar gol kadula mentbe, ija ngo narulo note lat koyom aiga personal development tete be in tete. Nola go mojbeka, retaining wall go mojbeka, ngo na ho yakta duku, nama yakta duku mojbeka, emla em ingam lamai. Ambin ma ngo general development te manyi sin itenam ma, oke nun kapa dulpe, ngok development in mem alok ke ilela nunu ija kadu himsin, mibu badam sin ngo anyum dola CC pavement ila itenam ba. Ija kuda SFS College bol ke raglam hat ba in ba pakam bol ke tarsu id ba. Oke ija tarsu al ke tadin den ba. Ngo plan tu nake. Ija him si jigim nun morop du, morop du kuda hok ba him mot ke digdari alo kombo pom te ok alo ke pap ke tarsu digdari ja, tadin digdari de la em lang contractor ba dan mengela. SFS College bol ke Mibu bypass ba immediately mot ka. Dolu nyiga de nido dore he ma ba ina la ba nun itka am la ba contractor ba da mengela sin ba immediately ija mom tun ma. Ambe kan ba ija hi mongang ku bolo komboro dine sin, tadine sin, yenam dun ba aro aro gunanga bitkar. Dun de kadu la pa MLA yogo kami dudu. Ngome malasin kamin ma dozer, JCB, nyar le yom, i MLA la pe logai panna amna ka hidu la pe. Karon manye ke ni 20 साल ara lo, कोई हरकत, इतना हरकत नहीं था। Ija nun town al kayam hin, colony lo, sector lo, miam sin, mane hi are hi sin itna manye hin, itna manye em kad la pe. Abin ma difference ek kai. Difference ek asin apuk lo ke ngonuna miek la pe mula. Yo bila sin gumin hoina yeken pa lagi du emla first yeken yom bada aliyom yenam dur main yeken ta. Emla ngo badam prioritize la hini ga aja kombo badam tu ngo mongam tadu. Oke tadin tu tarsum sin ngo hini ator ngo moye. Oke dojeli tu dojek tu toro tarsu to tadin lo ba mondir lo sin ngo hini moye. Aino already tem dojeli tol kelela ngomdir tol lo ba bridge o ngo padu tem sin RCC bridge ngo moistadu badam moistadu. Ai emila nunu mane personal development tem but ko bolo mun ge aage nahi badhega society gumi nahi. Emila ngo maji be koshish kar raha hai ki ngunu society eje gumin hoine ngun age society ke yego du wala mui pa ye mui sat kun. Ambin manur sing ngo appeal du rogu du naru age vested interest personal benefit laga tatta muma baka. Society gumin hoine yo be aage buri de ko kaji gumin hoine lega ba emla mengkana logi ne ka tokke mai. Ngo muit na ke naru akata ye he bem nola mojma ba him am retaining am wala mojma ba em ne kakma, sorry, em tetteku he public bada him yo bala bu kana kakma. Ambin ba ngo as a leader ngo koshish kar raha hai ki hamesha ki public ke convenient em eken du inem idu ba emla ngo mudu na. Ain ba menda menda la ini sinun ngo main du ija ngo nunu ga tar jerdin dolu oke awo tungga ne ai ngo OSD tungga me last 7 years se executive engineer housing, police housing board lo yedu. Ambin ma ngo technical knowledge hen ngo alba ngo engineer hin kuppo made na ngo na ngo madum la hin tungga ne ngo awam latu nama OSD ba. OSD nune alba he mala pa minister ba jikyom, cabinet minister ba jikyom, OSD class 1 officer go ako government jitu. Ega pura official correspondence yo karbar isa mu OSD iye. Ambela ngo nunuk hin easily ba approach sago. Kab ni go OSD ka agolo nunu mengken mempak ma bidela amla ngo tunggane OSD ba appoint tun ma. Amin ma au tunggane aji malak darab bit ke yoro be boga. Nunu atumona he mala pe kana me ngok hutum lo, hutum ad gam ga jadi dolo ke au tungga me executive engineer, Arunachal Pradesh Police Housing Board lo for 7 years lo regular executive engineer. Nyu nyu ngo ye tio ye taku bole AC ba promotion pai ko ai. Ambin ma mune ngune appoint tun ma ene me number am lage la agam sagam men so payam sin mentela ka. Lekin me government officer se ngo hok laga ba PRO ngo gumlene lebe tu ngo au ga binidu. Eni alo ga mens pas ko kayom gumlene. Ok, agom pagom men lek sakayom gumlene men laka. Official karbar go hami plagi du, hami plagi du, hami hi OSD ka kam hai. Ngunu ara lo, ke, boga thank you. Amin ma ngunu ga ngok ara lo, PS ayo kadu. Personal security ai. Ngok ke mug ko kilo. Sin class 1 officer, ngo ako lolen ngo tadi na lagu irik lolen ne appoint tu. Irik sin ngok ke yek lo yedu. Oka akona alo ke Wangpen alo ke Sanglang alo ke abur go. Oke PA ai go kadwai. Ai me UDC ai go LDC, pol office pol ayam sin nun mentela ka ngo 31 alo istolok niye. Ambin me ngo MLA ke botare ke, emla mentela ka, emma bolo, keblok ni go, emla, ni aja mayam dera, bem sin ngo, mengka ke le tu nama ke, ngok 31 alo istolok, ni ayam, alba kiar tola kamla. Karena, ni ngoija, nuna me para mesa, ngok ke Honorable Minister, Law, Legislative and Justice akona. Okay, Social Justice and Empowerment akona. Tribal Affairs, Minority Affairs, Youth and Sports. Ngok ke ango ngom department, government ngom hini ke Pema Khandu government jitu. Amin ba he kuda Pan dem Delhi bolok lalak bolo, ingam la matok ladek department to. Lekin no lalak kumayam da ege hogo state loke aji em boja pamadu. Em bin ba nunde sin bima beka MLA ne. Montri jitu daram, montri jinam hi post jinam gadi aje gapa mane ke mima beka. Hi narom important yana post ke. Ai mela nuna menjidang na. Em dakula ngo pipa ke memorandum em ngo mendang na. Hi memorandum jin me da bisara mun menyi kenying lo ke men bedu berak, lek berak on ko kadu. Bem sin ngo hinyu yob le ngo try jin pem la ngo mudu na. Ai. Oke, derem sin yob ila sin, RCC go yob ila sin ngo em sin yob len prioritize ye. Ai. Em dak la, nunde ngo mengken dak la, CC road from Jirdin Tinali to BKB. Him sin hini ngo prioritize kaye government te poisa jibolo. Ni a majak important na dolu, jega go. Oke, CC road mala sin black topping road go Tinali bol ke school al ad pe ngo mol pe la ngo muiru na kai. Dolu budget in dolu ko ka. Amin ma ago ma yaka mentba muiru do je sin ago. Amin ma enam dun ma aldu na ke, dolu manyi kenyi ngo development town alo pura ingam to. Ame behin ara oksin lepal lepal ima jam ima dolu am si ito. Next 5 years plan ngok ke dolu rural area lo iye ai. Ambi la ken lo ijen mentba 5 sal ara ho. Yo bila sin project mane aken dobin ain do sin GPC ga dem five project go jitka amna bol ke calling number naru ngo receive tu. Em si jagan prioritize gela aga private kam nola sola ispas ka dem sin ima yam nang kama ke, em ngo ito na ke i. Em ngo nuna mendang na. Em dak la hiloga water connection system him nunde hendu higi 1 crore karbar higin. Tem isem pade kakwa bin ba hi ngo ke abur jumni sacrifice jela, ambin ma abur jumni nom sin is source inam laga ba. Aka jam dang na, em ba sacrifice jam iba to laka, oke, naru ye la sin sacrifice ip lagi, society laga ba. Odiam sin jip lagi, ode jimap tola development em lamai. Development ko means ode ko sacrifice par lagi. Ngo example ngo nuna bajing menje. Ngo ke, nyiko ba sin manye. School iskom, yo institution go ingkama, yo development go ingkama, ambil ba ngo EMRS, Eklavya Model Residential School em buru bolo, idbo em na decision em government bolo gin, Central Delhi bolo gin, approve la hatku. Haro ba kode ji na ayo na jit kuma nam laga ba. Ngo ko bo Tarsua lo shift lako. Ambil ba alo Tarsua lo, em ja tendari la ila, ken lo tendari ba. Buru la ado ngal nyiga de mar la. Tarsua ke buru bol shift al ko kudam la. Mar na ke kato, lekin aga hema ba nyatu na mar ke nam ba. Karon ngo den buru bol ke Tarsua lo shift nam ba. Ulta ba men la nyiga de hema ige nam ba. Ambin ba Tarsua lo Eklavya Model Residential School go motta du. Em kodiam already donate na. Ambin ba Eklavya, he EMRS ni Eklavya higim, school hi moyom. Yod alo ine na, hi iska BKB min alia hai. Government te 1,20,000 go student em anyem jiye. Student lo teacher em dorman jitta do. Ambe me residential school, ija 50 crore na school wal mo monik ta do na kai. Nuna mo men pa jita na. Oka paramedical institute go alo Tarsua lo dada ija motta do. Ega da sanction ku bolo, nurse school sing kaye, X-ray pori, X-ray technician gad ke laboratory institute nine branch ko kado. BSc nursing, ambela, ija agreement te huma longon motta do. Ingang ko bolo Tarsua glasin, hi ko bolo de nun ga, ekdom town ga bitta do. Itta do na ke, alal na karbar ala ta do na ke, rengam be, hi nun mu pa dul pe, ngom anyu mompala, MLA anyu mompala, kudoi be loke menro la kud, as kuto, oke, as jarkar gel ne compare la. Hi MLA aum lok yebe alia na ngom mentala ngok ke nyunye peta, corona intala impala Facebook lo compare la yebe alia na MLA mengkato emla membe. Ijanun kadu lapa ngotu emba memma agom hi emba ja nyem si kadak kadak kebe emla mento menom namin kamadu idben ikabolo albe ilpe emla mula idbe ngok kan ba ijago ba MLA yede isin ngo meno la memma dang na MLA aum ba development lam ba ngo abian ngo latu lapa ijgo ba ngo mula. Amben ba aldu, ain ba all the best tar, okay, Pipak dolum. Oke, nuna ngo mengken la mendang la, hijur dine la PPAC la legal entity em du, legally adak dolu, aken kumai sa. De, amben ma Pipak hogla sin gram panchayat member adak be isla du, hok gam laga be appoint laye, is sin Pipak amin lo aye, oke him electrification em sin ngo next target, eja ngo electrification em yoblen ila idbe, regular dobe, ya regular male new connection ad be ilpe blang buduna, em sin ngo easy em na promise dan na. Amben ma nunna atwona he malapa dolu panam laga ba, dolu amin panam laga ba, 10 saal se, 10 years. 10 years go, ye mayom no dolu pama. 2021 ngo dolu am rihim Pipak am recognize mola. Ambin ma in the next 10 years lo, new dolu am nem lalai. Ambi dang nake, ambin ma Pipak hin laki do, ambin ma Pipak dolu gadam sin, ngo doin polong kumlek du, alebe mili juli hila, kale tale hila, yem geka, oke bemar hajar kama be, dogam be, dom geka, nuna den Pipak ada, ngunu ko, hida, Modi kadi ngunu dolu, ngunu ere em jai ma. Modi kadi waden lagda ik lagi du, dolu dolu bolo. He ni bo kitu du, ambin ma, Modi kadi o niyom ba ip lagi du, o Modi kadi inam me karona, nom hoka kikir bab, yirne mana, ma ngunu ke nyiye ngang tu ba, uyo bidnam do, bin ma ila bolo, min itlaka. Thank you. Okay, hiloga ngo atom la, hoka naru arik la, public la, doya gom, epak tore la, al don gadem, okay, officer amin gan gadem sin. Majab album udag na, baden ibele la joka, entak la ngo bedang. Thank you.